Face reveal American lover tribera. Face reveal American lover tribera. Finally guys, Hinkhy je buku kraksa sini Brazil lai thangai salo America ni chela bai malai mani yaglo tini norogoro norima kana bini makhangno mask khubjake Hinkhy oro bini face sung kichen nubi manka baksa sini wi tona Hinkhy sini kana obno tui kabama turul choi leka baksa borok kai bono chayarok saka kubui hamjak thani ani mote Hinkhy kai oro wancha Tripura ni kirei oro baire ni Ingres panongi mano ba Tripura hani kobangma dok panongi mano tamni Hinkhy abo kormo lekha eba suiro honai kaitor sa suir yakhe kebo koni kaisa ungui maya aba kaisa norok moitu nardi ar Kiching song aba ni wan chukma se norok ni wan chukma baba hai comment khai sadi asugno